Maca Ayat Kursi sakalèyan. Mè' jâ ghi' atanya, "Osa nyabâ, ghi?" Kan bâdâ bâcaan sè ta' osa nyabâ ka rowa. Tello kalè ta' nafas. Enjâ', empon, anyabâ, pabiyasa. Adhep ka kamma, kè? Lesso kok kata orèng. Bânnya' ghâllu atanya, kèng ta' èbâca. Bânnya' atanya, ghulâ matora bânnya' atanya. Kèng ghulâ ta' langkong, ghulâ mon mator nga' nèka pas bâdâ orèng ngoca', "Enten ghulâ maca, kè." Ghulâ nèka mator tentang kaidah aksariyah. Ini kabânnya'an rèng-orèng nèka mangkèn nèka bânnya' atanya, tapè korang lako. Laèn mon rèng lambâ', ta' patè atanya, kèng bânnya' alako. Samangkèn atanya malolo, lakona ta' patè bâdâ. Èbahas malolo, kèng ta' èamallaghi, tan. Mon lambâ' ta' patè èbahas, kèng amal, ngadâ' amal rèng dhimèn. Mandhâr bisa istiqomah, amin. Pasèra orèng sè maos Ayat Kursi salastarèna solat sè lèma bâkto sakalèyan, maka orèng panèka sè lang-ngalangè maso' sowarghâ ka'dinto adalah karna ghi' ta' matè. Berarti ca'èpon bilâ matè jaminan insyaallah ka sowarghâ. Amin. Amin ya rabbal alamin. Lah, kenapa saya jelaskan seperti ini? Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Kaulâ ajunan ka'dinto sadhâjâ sebagai umat Nabi Muhammad ka'dinto diberi fasilitas-fasilitas bân èparèngè lako-lako sè ka'dimma fasilitas bân kalakowan ka'dinto ngaterraghiyâ kita sebagai umat Nabi Muhammad untuk ke surga. Loh, kok bisa? Ka'dinto mènangka jawaban atas permohonan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad pernah adhâbu, talocor, "Wallahi la arda wa wahidun min ummati finnar." Demi Allah, abdhina ta' ridha, bhunten, mon ommat abdhina sèttong saos maso' naraka. Ka'dinto parnyo'onan nalèkana Nabi Muhammad èpatabâr sareng Allah, "Wa la saufa yu'tika rabbuka fatarda." Pas èpatabâr, "Mara, mènta napa sampèyan Muhammad?" Kèto, sèttong saos ommat abdhina maso' naraka, abdhina ta' ridha, pamaso'aghi ka sowarghâ. Untuk itu, akhirnya Allah memberikan fasilitas-fasilitas. Lakonè rèya, lakonè rèya, lakonè rèya, lakonè. Sè ka'dinto mon ètoro', èpèlè bi' dhân kaulâ bân panjhennengngan, maka kaulâ bân panjhennengngan bhâkal maso'a ka sowarghâ. Termasuk salah satunya adalah mangkèn kaulâ bân panjhennengngan èpapowasa dhing è bulân Ramadan.